Titiang tatas ring laksana. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Malih né mangkin titiang nguningayang nglanturang daging caritané. Ida makadi ngawéntenang atur nitya Trijata Aratu, Aratu Sang Jumeneng Agung. Titiang uning sané kabaos tata laksana, Ratu. Dia janaki sané Yén indik nyén sapamargan Ida Nidiah Sita, titiang sané tatas. Saking awit Ida wénten riki, bantos ané mangkin puniki titiang tatas. Katawan ring Lengkapura. Dikalaning Ida nyén kapandung, katawan dini di jagat Lengkané puniki. Setata mangastuti Widi. Selawas Idané nyén ada driki Ratu Agung, nénten jenanan Ida lempas nglarang sané kabaos bakti ring Ida Sang Hyang Parama Tuduh. Samalih ring punika titiang taler uning Ratu. Jeg setata Ida nglarang sané kabaos mona brata. Nénten, nénten nyén Ida purun pacang ngamedalang pangandika jeg teka meneng, meneng anggan Idané. Mangda geli Riantuk wantah acepan Idané punika asiki, Ratu. Mangda mrasidayang Ida digelis pacang ketemu. Janten Ratu menampesan. Di sesampuné kadi amunika nyén indik antuk Ida Déwi Sita. Tong sané mangkin dados ja Palungguh Ratu nénten nrima utawi nampisang nyén subaktin Idané. Pati brata. Sang Utami. Yén mungguing kadi gegelaran Ida Sang Maraga Istri Mahakutama, wiakti nglarang sané kabaos satia tekaning laki, pati brata utami pisan pamargan Idané. Liwat Yén kadi amunika nyén pamargané Ratuné nampénin baktin Idané, sinah punika nénten becik sigu kabaos. Tos ning ragu. Mahutama. Dukapan nyén Palungguh Ratu kabaos terehan makutama. Napi malih kabaos punika terehan ragu utamané, yén kadi amunika nyén pamargané Ratuné. Ratu piwang ring sesana. Ratu Sang Rama Déwa Palungguh Ratu Maraga Utama. Yén kadi amunika nyén indik pamargané Ratuné, majanten purun titiang nyiknayang Ratu iwang ring sajeroning laksana. Tuna mari. Tutur agi. Palungguh Iratu, tuna ring sajeroning sané kabaos daging-daging sastra, Ratu Déwagung. Ngamel jagat. Nénten yén Iratu kabaos pacang prasida utawi numus ring sajeroning dados tedung jagat. Raja Taman. Riantuk sané ja kabaos kawisésan rajah tamaké punika, kantun, kantun nglancupin pikayun Iratuné, kantun ngebekin ring sajeroning kayun Iratuné. Kaliput ati. Duaning kantun punika ngubekin pakayun Iratuné, majanten sampun kayun Iratuné, kantun kaliput antuk kapetengan. Tan sida. Ngambil patut. Mapawiwit sangkaning kantun kayun Iratuné sané peteng pitu punika ngliput. Tan wénten galang nang gigis, makawanang nénten prasida antuk Iratu punika ngangganing sané kabaos iwang patuté punika. Janten pacang. Kebiah parah. Yén kadi amunika nyén indik Iratuné, majanten sampun sané katetehin antuk punika sungkan kayuné sané kalintang rahat Ratu Déwagung. Dados dekan gumi. Adi amunika, tan ja urungan nyén Palungguh Ratu dados ica-icaan jagat, kakedekan dados tanggun satua Palungguh Ratu. Riantuk pawiwitan Iratu nénten prasida punika nilingang. Kagelaran nata praja. Minakadinnyané gegelaran sang maraga nayaka nata praja sané nedungin jagat sami.